1938, 1939 сылларга Ааҕар балаҕан диэн хамсааһын саҕаланар. Ол кэмҥэ Кэнтик өттүгэр Көтөхова Мария Васильевна хаһыаты уонна кинигэни уларсан дьоҥҥо аахтарыы үлэтин саҕалыыр. Кэнтиккэ Ааҕар балаҕан 1940 сылтан дьиҥнээхтик тэрилтэ быһыытынан аһыллан үлэлиир. Бастакы библиотекарынан онно ананар Потапова Мария Кирилловна. Урут ааҕар балаҕан дьоҥҥо хаама сылдьан кинигэ, хаһыат уларсар буоллаҕына, билиҥҥи үйэҕэ куйаар ситимин нөҥүө ханнык баҕар сөбүлүүр кинигэҕин электронно киирэн ааҕыахха сөп. Үтүө күнүнэн, мин аатым Ушницкая Мария Захаровна диэн Кэнтик библиотекатыгар 2017 сыллаахха балаҕан ыйын 14 күнүгэр үлэлии кииртим. Хас биирдии библиотека курдук үлэбэр элбэх хамсааһыннар бараллар. Ол курдук Кэнтик библиотекатын иһигэр араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Библиотекабытыгар Кэнтик айар аартыга диэн нэһилиэкпит киэн туттар суруйааччыларыгар анаан сэрии кыттыылаахтарыгар сыллааҕы үлэбит түмүгэ библиотека актыбыыстара диэн анал муннуктар оҥоһуллан тураллар. Ону таһынан нэһилиэк олохтоохторо библиотекаҕа бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбут тактильнай уонна бэйэлэрин кэпсээннэринэн кинигэ оҥорон таһаарбыт быыстапкатын дьон сэҥээрэ көрөр. Библиотекаҕа биир сүрүн дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр 1939 сыллаахха латинскайдыы буквалардаах кинигэлээхпит. Ону таһынан Айсен Сергеевич абаҕата Мындаев Петр Николаевич 1960 сылларга Бэлэм буол хаһыакка корреспонденныы сылдьан тахсыбыт статьялара уонна Чиряев Константин Егоровичтыын суруйсубут суруктара архив буолан харалла сыталлар.